into Papiamento just in a while. I'm a little exhausted also, so I need a mic just to be able to be heard. Bon dia tur hende, mi ta spera ku e desayuno ta kai na boso agrado. Kòrda, bosnan ta kinan ku desayuno, ku e persona ku no a tuma e desayuno ainda, ora bosnan ta kla, djis pasa, tuma, bosnan por bai kas kuné tambe. No tin tur e kuminda ta pa bosnan. Danki pa bosnan presensia. Awe nos ta bai papia riba Digicel. Ta riba e pantaya aya banda nos lo wak e presentashon ku mi ta papia riba dje. Esun aki ta blog kore un video ku nos tin kontinuamente. Laga mi pasa den e programa promé. E programa ta tiki lat pero no wòri kuné nos ta e parti di desayuno promé. Apertura Kevin a kabia haser awor e lo tin un charla ku ami ta duna riba Tecnologia y My Digital App lo tin posibilidad pa haci pregunta persona cu ke, anto si ke tene entrevista despues tambe por. Por tene entrevista cu mi, por tene entrevista cu Kevin, por tene entrevista cu Avril, por tene entrevista cu Daione. Ke men cu ke cosnan ke nos tur ta available pa boso y pa boso pa kinan. Bosnan a haña un USB stick, si bosnan a haña pidie prome cu bo sali riba e USB stick aki tin tur informacion dje dia, entre otro e presentacion aki. Tin dos komunikado di prensa tambe pa si bosnan ke us'é, bosnan por adapt'é, klaro sta. Tin diferente potrèt ku bosnan por usa na bosnan, e ta free, no tin copyright riba dje. Tin e videonan ku nos ta bai mustra tambe. Tur e informashon riba e USB stick ta simplemente available. Dikon un app? Pasobra nos ta kai sinta kinan nos ta bai papia riba un app. Anto e kos ta un tiki straño no, pasobra nos ta hende, anto awor aki nos ta bai papia riba un app. Dikon eigenlijk? Si bo bira bon, nos ta biba den un mundu di teknologia, anto e den e mundu ei hopi hopi kos a kambia. Sin ku nos a realisá, e mundu ta kambiando, teknologia ta forma un parti integral di nos komunidat. Di nos bida, manera aki nan awor aki tin hende ta live stream, pa di aña pasá live stream un ta ta eksistí, teknologia ta avansá, ora teknologia ta avansá, ora teknologia ta avansá bo ta yama ku tin mas posibilidat. Awor, e pa promé parti di presentashon mi ta bai duna bosnan un par di numbernan, sifranan, tur e sifranan aki ta riba e USB stick aki, ku ta asombrante ora nos papia di teknologia. Por ehèmpel, nos tur sa, nos tur gusta nos smartphone, nos tur tin nos smartphone, tin bes nos ta realisá kuantu smartphone tin den mundu. Nos ta papiando den mundu, den momento aki nos ta papiando di 2.1 biyon di smartphone ku tin kaba. I ta spera ku pa 2020 nos ta papiando di 2.9 biyon di smartphone. Dikon mi ta bisa e parti di e smartphone promé? Pasobra pa usa un app bo mester di smartphone. Anto e kantidat di smartphone ku ta kre ta kada bes mas i mas ta mustra ku teknologia a avansá ku e appnan ku nos ta instalá riba nos phone ta birando kada bes mas importante. Na Kòrsou 80%. Mas ku un 80% di e hendenan tin un smartphone. Nos tur sa pasobra nos wak rònt masha tiki hende ku no ta kanando rònt ku smartphone. Esunnan ku ta kana rònt sin smartphone nos ke hari nan, nos bisa nan bo tin ku bai riba smartphone pasobra e app aki mi gust'é, mi gusta hasi esaki, mi gusta hasi esaya. 80% na Kòrsou. Awor, kuantu app bosnan ta kere ku tin den mundu? E kantidat ta enorme. E kantidat ta enorme. Nos ta papiando di 6.5 miyon di app den mundu. 6.5 miyon! Inkreibel! Mayoria di nan, hopi di nan, ta riba Google Play, 2.8 miyon. App Store 2.2 e otronan ta riba otro plataformanan. Awor imaginá bo si bo ke bai wak tur e appnan aki, kuantu tempu bo lo tuma? Bo no tin sufisiente bida pa bo wak tur e appnan aki. 2.8 mion ta un kantidat inkreibel. I na Kòrsou nos no ta kedando atras. Kòrsou mes tin entre 200 ku 300 app. Ku nos mes a traha. No tur ta mesun eksitoso, no tur ta keda riba merkado mesun tantu tempu. E solo echo ku nan te ta demostrá ku nos tambe ta bai den e involvement di e esaki. Nos tambe ta den e, nos sa ku e algu importante, doshen pa treshen i nan ta kresiendo tambe. Awor. E kisa ke men si nos bai konte riba dia pa dia, kada dia tin 60,000 app ta bin aserka. Ke men nos tin 6,5 mion kaba, pero kada dia ta bin 60,000 app erbij. 60,000. Ke men den 2, den 3 dia a bin mas app aserka ku tin poblashon di Kòrsou. 3 dia nos a sobrepasá e kantidat di hende. Masha hopi mes pues. Let me slide página op. Awor, si nos bai mira kisa ke men pa e kantidat di download di app ku tin pa dia, òf pa aña, sorry, kuantu download ta lo tin den 2017, ta kalkulá ku na kabamentu e aña aki lo tin 197 biyon di download di app. Bo skucha e sifranan aki, bo ta ripará ku e mundu ku nos tur ta hasi uso di dje, nos mes no ripará kuantu el a kambia, tantu sifra, tantu hende ku ta us'é, tantu teknologia ku ta bai aden, e tin un efekto riba e industria di app tambe. Den e industria nos ta papiando di 12 mion di hende rònt di mundu ku ta desaroyadó di app. Klaro esta, bo mester hopi hende pa traha e kantidat di app, pero e ta un industria hopi grandi. Si nos mira den sèn, nos ta papiando den un industria di 77 biyon pa rònt mundu den momento aki. 77 biyon ku ta kore den e negoshi aki. Mi ta kabe para di un par di sifra mas, otro sifranan. App ta bai hasi 10 aña awor aki, otro aña ta hasi 10 aña, ku ta un kos ku nos no por imaginá nos mes, ta manera un parti di nos bida, pero 10 aña pasá no ta tina. Anto tòg nos por kòrda un bida mas sin app. Simplemente nos ta pensa ku semper nan ta te, pero otro aña, yüli, te ora i pas nan ta hasi 10 aña. Anto ta den e 10 añanan ei ta nos a yega na un industria di 77 biyon. Den e 10 aña ei nos a yega na un industria di ku tin 120 mion hende ta traha aden. Den e 10 añanan ei Kòrsou tambe ta develop, ta usando, ta bira kada bes mas interesá den e appnan. App mas popular rònt mundu, nos tur sa esei, ta Facebook. E grupo ku ta usa appnan mas ta e grupo entre 18 pa 24 aña. E kantidat di ora ku nos ta usa app pa dia ta 2,3 ora, 2 ora di kada dia di nos, nos ta us'é riba nos appnan. Ke men e tambe nos e uso di app kada bes ta bira mas i mas parti di nos bida tambe. I por último, e kantidat di uso di app ku nos ta usa pa luna promedio ta 9. Awor, kiko tur esaki ke men? Kiko tur esaki ke men pa e kiko tur esaki men? E ke men ku teknologia ta manda. E konsumidó ta den kontrol. Bo por krea un industria dje grandi si bo no ta pone e konsumidó den kontrol. Niun di nos no ke un app ku nos ta download e, anto app ta laf. Nos ke un app ku ta amuse nos, nos ke un app ku nos por hasi algu kuné. E konsumidó ta dikta loke ta pasando den mundu di den e industria di appnan. E konsumidó ta birando kada bes mas eksigente, e ta pidi app ku ta fasilitá bida, e ta haña e ke un app ku ta duna e servisio ora e ke, manera e ke, anto den e kantidat ku e ke. E ke para den rei mas hasi kos, e ke pa usa su app pa paga kuenta di banko, por ehèmpel. E ke usa su app pa wak kon su gezondheid, mi por palabra gezondheid papiamento por aki, su salubridat ta. Ta app ta sòru ku bo ke den momento ku mester algu mi ta sinti kon laga mi wak riba e app ku mi tin. Nos tin app pa tur kos. Nos ke ta den kontrol, esei ta un kos ku e konsumentnan, e konsumidónan ta eksigí. Nan ke app ku ta fásil di usa. Si e app ta muchu difísil, bo ta komprondé mesora unda e kosnan ta, bo ta laga bai. I bo ke app ku ta hasi trabou pa bo, den loke ku abo hasi trabou, e ke e app di ku hasi trabou pa bo. I por último, nos ke app eigenlijk den kada kategoria di nos bida. Aki nan tin un par ehèmpel di nan, tin appnan finansiero, salú, di edukashon, di seguridat, di kas. hopi otro mas. Anto den kuadro di esei tambe tin My Digicel App. Awor, e mihó manera pa bo komprondé kiko ta My Digicel App ta loke awor e variante a yuda bosnan pa bo download e app. Ora bo download e app, bo ta komprondé mihó kiko e app ta i bo ta haña tambe, bo ta ripará ku bo app no ta usa data, e no ta kome bo data, e no ta kome bo krédito, e ta grátis en efekto. E men usamentu di My Digicel App e ta fásil anto e no ta kosta bo. Atrobe tin hende a yuda bosnan download e app. Si no a yuda bosnan ainda, na kabamentu di akinan por duna un demostrashon, por mustra nan bosnan kon e ta traha. Asta personanan ku no tin Digicel por kai sinta ku boso laga bosnan wak kon e ta traha. Mi lo pasa den un par di aspekto, pero e manera mas fásil pa bo komprondé kon e ta traha, pa bo mes mir'é, pa bo wak e fasilidat di dje, e e e e e partinan bon ku e tin aden. Ok, awor kiko e app ta? E app, mi por mira dje nan ki mester si mi tin ku splika un ratu. E app nos ta, e ta un tool pa usuarionan di Digicel pa nan maneha nan Digicel account. E ta sona fácil, pero eigenlijk ta eksaktamente loke e konsumidónan ke. Nan no ke ta para den rei pa pa nan kumpra un plan. Nan ke, nan no ke eigenlijk sinta bèl atrobe kòrda kiko ta e kódigo atrobe ku mi tin ku usa riba mi telefòn pa mi hasi kiko. Nan ke bai riba e app, haña kos mesora, si nan ke kambia plan i nan mes ta por kambi'é. E app ta duna un update kada luna, esei ta pa a base di loke nos ta tende di nos konsumidónan, nos ta skucha ki nan ke, a base di kosnan ku nos mes ta develop, nos ta update e app pa kada be e keda atraktivo pa nos usuarionan. Anto e ta obtenibel eigenlijk riba tur plataforma. E ta obtenibel riba pa Android, e ta obtenibel pa Apple i e ta obtenibel riba web tambe. Aka mi tene ku bira kos raro. Ok, awor kiko ta e karakteristikanan di e app? Si nos wak e app ora bo habri e app, Bo ta wak e, mi ta usa e parti prepago, tin, si bo tin un postpago bo ta haña e app tambe, pero dor ku ta mayoria hende tin prepago, mi ta mustra parti di prepago ku ta esuna ku mas ta wòrdu usá. Pero pa postpago tambe tin, e app tambe ta eksistí. Den e app, bo habri e app, bo ta wak e menú mesora, bo tin e ocho kosnan ku tin, e ocho servisionan ku ta duna. Awor aki mi lo pasa un pa un riba nan, nos nan por lese bèk den e USB stick, awor mi ta bai pasa djis un pa un. Ora bo habri e home screen, e home screen ta duna bo mesora un idea kiko tin di nobo pa mesora bo sa kua ofertanan tin, kiko ta e benefisionan ku bo tin e luna aki, kiko ta e benefisionan ku ta andando awor aki, kiko tin di nobo. E di dos kos ku bo ta wak riba e home mesora ta kuantu sèn i data. Mas mi mas sobra cuanto sèn di data bo tin ainda. Pasobra hopi be ora bo usa bo telefon nos stima nos smartphone tantu cu nos ta ripara kico ta wordo gasta. Y men ta importante pa bo mes tin den man pa bo mes por maneha kico bo ta gastando pa bo mes por compronde unda e sèn ta bayendo. Pa despues bo tin bo ta pensa pero con mi e cos a caba anto? No bo por wak bo por wak ok mi gedrag mi manera cu mi ta usando e phone aki. Ta sòru ku ta einan mi ta gastando ei? Ban bisa bo ta bisa, Mi ke usa tantu sèn, bo mes por disidí a base di bo uso, a base di e e e app aki, awèl, òf mi ta bai usa ménos data, òf mi ta bai bèl ménos, òf kualkier kos. Bo tin e den den bo planta di bo man, bo tin kontrol riba kiko bo ta hasi, tur tur den bo home sèn, den bo home screen. Den bo home screen bo por top up mesora tambe, si bo ripara hepa mi mi saldo ta kabando bo por top up mesora y tambe bo por check banda dje plannan ku ta existi bo por check kua otro plan tin pasobra por ta bo tin un plan pero bo ta ripara ah aki nan tin un plan ku mi ta gusta mas ku mi ke mas e ta un poko spacio pa usa esei ta den e home screen bo bai e di dos. E di dos menu ta My Plans ku ta esunnan hopi usá tambe. Einan bo ta wak un banner di e promoshonnan ku ta hiba bo mesora na e promoshonnan ku tin aworakí. Bo ta wak tambe Bo por wak tur e plannan, bo por click riba e plannan, bo por check, bon, ta kiko esaki ta, pa evita loke tur nos, nos tur no ke. Nos no ke ta mas na telefon ta sinta papia eigenlijk ku ta kiko ta e kos aki, of nos ke para den rei, nos mes ke maneha kiko nos ke. Si ta awor aki eigenlijk mi mester hopi data, mi tin un plan ku ta hopi data tin. Si mi ta bayendo pafó, mi tin mi ke tin un plan ku ta rond pa mi. Si mi ta mi ta bai usa, si mi ta bai un kaminda ku mi ta bai usa mi wifi of ku mi ta bai usa mi data hopi, bo ke un plan ku hopi data, etcetera. Asina mi bo por check tur e datanan, anto bou di active plans klaro sta bo por wak esunnan ku bo tin kaba. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra entre e menu ku entre e menu di home ku esun di e plannan tin e parti ku mas ta wòrdu usá. Anto e un dje cosa cu ta e mas atractivo di e app. E app ta duna tur nos usuarionan ofertanan cu ta solamente obtenibel riba My Digicel app. Bo bo ta haña ofertanan cu ta duna bo mas data cu e oferta normal, bo ta haña ofertanan cu ta mas barata cu e ofer cu e e e promocion normal. Ke men e su e usuarionan cu ta e su e hendenan cu ta usa My Digicel app Ta haña ku nan tin un benefisio dor di usa e app. Por ehèmpel, den momento aki nan por haña Quick Pay Bundles ku ta duna sinku be mas data ku e Quick Pay Bundles si bo ta tum'é di un otro manera. Ke men e benefisio pa e kliente ta opvio ku dor di e usa app bo tin e posibilidat pa bo haña mas data, tin be nos tin otro promoshonnan ku nan ta mas barata, etcetera. Ta un dje kosnan mas importante dje app ku bo dor di esei bo ta skapa sèn. Dor di esei bo ta haña mas dor di usa e My Digicel app. Al fin al kabo e ta den bo propio benefisio, e ta den bo man kuantu sèn bo ta gasta, kiko bo ta haña. Anto e mayoria, no mayoria, ofertanan ku tin riba My Digicel app ta einan so tin nan, bo no ta haña nan otro kaminda. E próksimo parti di menu ta e top up. Simplemente ora bo ke rekargá bo telefòn, tin dos manera pa hasié, un ku karchi òf bo ta por hinka e nòmber di number dje karchi aden òf e di dos ta bo ta bai via online, bo ta top up, bo ta sòru pa ta top up ku e kantidat di sèn ku bo ke. Ta fásil tambe, bo tin no di bai niun kaminda mas. Ora bo ora bo tei bo mes ta bisa oke awor aki mi mi saldo ta kabando laga mi top up pa kaba. Bo tin no di sali kas, bo tin no di hasi mas. Bo pas'é ora ku bo ke. Bo ta den un fiesta, bo bo saldo a kaba, ta ta ta, bo ta drech'é, anto e bo ta on atrobe. E ta hopi fásil. Accounts and Balances ta duna bo un bista riba kiko den kon e kon bo ta bayendo, dus kuantu data bo gasta kaba, kuantu ki ki kon leu bo ta ku bo plannan, anto bo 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 klik riba kada un. Mi bai riba dje, mi ta mustra un ratu ka eigenlijk un di e benefisionan di app ta ku kada bes ku bo klik riba un di e detaysnan, bo ta haña e detaysnan tambe. Dus no ta kos ku bo sa solamente, ah si mi tin un digi tu digi, pero bo ta klik riba dje bo ta komprende mesora kiko e ta. Bo no tin kòrda mas, e app ta kòrda pa bo. Ki plan aki ta trobe? Bo ta klik riba e detaye, e ta duna bo e detaye. Den tur menu tin esei, bo klik riba un plan, e ta duna bo e detaye di bo plan. Bo tin un plan, pero bo ta kòrda eksaktamente ki ta kubri, ki kiko e plan aki ta kubri, bo ta klik riba dje, bo ta wak. Dje manera ei tambe bo mes por benefisiá di un parti nan rato yori, bo mes ta benefisiá. My charges ta un hopi fásil tambe pa e nos tur konosé esei manera, Den kiko bo gasta mi sèn aki? Dikon e kas, dikon e sèn a bai? Ku my charges bo ta wak eksaktamente e transakshonnan ku bo a hasi. Bo ta wak tantu m'a usa na data e dia ei na tal momento m'a bel anto m'a usa tal kos n'e momento ei m'a m'a sms un hende anto ta esei ta e charge nan. Ke men un tin kosnan ku bo ta bo mes tin den man e ora ei pa bo disidí epa mi ta mi mi e ta kaba di esei pero bo wak bo charges bo mes por disidí oke akinan mi por adaptá Mi gedrag, akinan mi por adaptá manera ku mi ta usando mi telefon, anto dje manera ei bo mes tin den man kiko bo ta bai kumpra next time, purchase history, bo a wak ok tal kos mi a kumpra pero mi gedrag ta ku tal i tal kos mi ta hasi, well mi ta adapt'é pa e plan ku mi kumpra ta ta dèk loke mi ta hasi, e ta fasilitá un mi. Mi ta keda parti na un rato ya kaba, eso no por ke saka potrèt di por i tambe por. Send credit. Bo por usa djis pa ta pone nòmber number di un hende anto bo manda krédito pa un hende. Bo por kreditá bo mes tambe si bo tòko. Anto bo ta atrobe na promé ku bo hasié e ta konfirmá ku bo ken bo ta bezig ta manda e sèn, ken bo ta bezig kuantu sèn bo ta manda pa bo no keda den un surprise epa e manda mas a kere ku mi a hinka dos pero a hinka 20 den e ta konfirmá pa bo. Bo tin sigur ta sa ki ke, bo por a bisa a akor, anto dje nan e ta bai kon e e próksimo minuut ta konfirmá ku ta si abo ku e persona ku bo ta manda semper ta haña konfirmashon. Tur dos ta haña konfirmashon pa bo nan tur dos sa ku e kos a sosodé. Riba e mesun menu tin gift plan ku ta un feature ku nos a hinka aden resientemente, anto p'esei bo por regalá hende un plan. Dus no solamente bo por bo por manda kredito pa nan, bo por regalá un plan. Esei ta pasobra hopi hende, laga nos usa e video promé, laga nos usa e video promé. Anto asina fácil e ta, berdad? Ku e menú aki bo por djis bisa, Ah, wel, tal hende mi tin regalá algu, ah, ta tal hende ta siendo aña, tal hende tin tal kos di regalá. Un manera un regalo nobo lo ta ku bo por regalá nan un plan. Den kua manera? Perdon? No, mi no. Tin otro kos tambe ku nan ku sonido tambe. Sí, pero esei no tin mesun presentatie ku esaki. Anyway, call me ta un dje menunan ku nos a hinka den resientemente, e ta e menu ku ta siman pasá nos a nos a hinka den, ta un kos nobo ku nos tin ku My Digicel app. Anto kiko por hasi ku call me ora bo saldo a kaba? Loke bo por hasi ta bo por bel, bo por djis hinka bo e number di un hende en, anto e ta bel bo, e no tin a pon tin gastos, anto bo por keda den kontakto ku e persona ku e hinka e number, e ta konfirmá pa bo, anto dje manera ei bosnan ta keda den kontakto. Otro menunan ku tin riba e app ta More Apps, kua otro app Digicel tin, kua ta e detayesnan di e app, anto por ultimo nos tin Live Chat. Live Chat ta duna e klientenan E posibilidat ku ora nan ke, nan por hasi pregunta ku nos customer care. Customer care ta bo ta den kontakto mesora, bo por chat ku nan, bo ta bisa nan tal i tal problema mi tin. Customer care ta keda papia ku bo te ora ku bo resolve e problema. Ke men e ta un manera ku na e orario ku bo ke, na e momento ku bo ke, ta na e momento ku bo ta contact e customer care via un live chat. Bo ta pone no di bel nan mas, bo por hasi esei via bo live chat tambe. Ora nan no te, bo ta djis hinka e pregunta den, anto bo ta haña un kontesta via email bek di bo pregunta. Esei ta loke ta e menunan di My Digicel App. Mi ta kabe parti aki ku un par di sifranan di My Digicel App mes. Fecha di lansamentu, fecha di ègt mi tin ku bisa relansamentu ta ougùstus aña pasá 2016. E kantidat di download di My Digicel App for di dia ta 2.4 miyon, esei ta den tur region, klaro esta, no na Kòrsou so. Nos ta papiando di 550 mil usuario mensual, en kada luna tin 550 mil hende ta usa e app. Anto na Kòrsou nos ta papiando un kantidat di 20% di usuarionan ku ta us'é. Anto nos ta mira ku tin un kresementu den esei kaba, kada be tin mas hende ta us'é. Kada bes tin mas hende ke hus'é tambe. Awor, mi ta kaba e parti aki ku un par di quotesnan. Esun di ta bai sali? Mi ta bai pega akinan. Ivo Duran, klaro esta, ta un di nos ambasadornan. Por ta boso ta bisa, oke, e ta ambasador di mes kos pa loke boso a hasi. Riba e Cuida Space te ku bosonan tin, tin diferente otro hende ku tambe ta bezig, ta tambe ta testimoniá kon. Kon nan ta usa e e app aki? Mi por sende geluid of e ta pega ainda? Mucho homber te minuto. E e e e e sonido tambe ta riba nos nan USB stick? Si? Ya, ok. Mi no tin masha tempu liber i ami no ke pèrdè tempu buskando un plan pa aktivá. P'esei mi Digicel app t'ei pa fasilitá mi bida. Mi por mira tur informashon di tur plan na un kaminda sentral. Ok, nos tin un otro e cosa ke ta riba dje? Anyway, Ataniro tambe ta un di nos ambasadornan, tambe ta splika dikon e ta usa My Cuando Digicel tin app. trabou, nan ya mi obligá pa usa social media mas tantu, mas sin a sagrado. Pero semper mi ta keda buska manera di mas fácil pa mi risibí mas data. I ora mi haña sa di My Digicel app, mi a kuminsá aktivá plannan ku mi ta deseá i skohe ofertanan speshal ku mi a bin ta ripará ku mi ta riba My Digicel app so. Dus My Digicel app ta sirbí mi tur dia. Atenshon, nos ta tende di diferente hende. My Digicel app ta sirbí mi riba e USB esei tin diferente otro testimonio tambe, diferente sonido tambe, ku boso nan por tende tambe. Dikon nos a hink'e pasobra nos ta eigenlijk e app ta un app ku kada bes nos ta ripará ku e usuarionan ta busk'é mas, ta tin diferente motibu pa us'é tambe. Resumen. My Digicel App, Dikon My Digicel App? Konsumidó ta usa nan pasobra ta transparente, bo mes ta keda den kontrol, manera mi a splika awor, bo mes por skohe bo plannan, bo mes por disidí kiko mi ta bai kambia a base di mi gedrag, kiko mi ta bai kambia pa pa e próksimo temporada. E app ta duna ofertanan spesial ku ta solamente optenibel aki nan, bo ta haña mas data, bo ta paga ménos, i dor di usa app bo ta skapa sèn al fin i al kabo. Bo por kumpra i aktivá e plannan fásil i lihé. Ta n'e momento ku ripará, epa, el a kaba, bo por djis subi e app, anto mesora bo ta kumpra e app, bo ta kumpra e plan nobo tambe. Bo por kontrolá bo saldo, un ta kos mas di na kiko mas usa sèn, un ta e kos aki bai, bo mes por kontrolá e saldo a base di esei bo por koregí bo gedrag si bo ke. E ta mustra bo tur bo transakshonnan, un tin diskushon mas ta unda e sèn a bai i por último e ta pas den e mundu di teknologia ku a papia di dje na kuminsamentu, den un mundu ku ta kada be mas app tin, 6,5 miyon di app ku no tin awor aki kaba. 60 mil ku ta bin kada dia aserka un industria ku ta krese ku krese, anto den esei nos tin My Digital App ku ta hopi fásil di download, mesora bo por us'é, anto por mesora bo por disfrut'é. Anto ku esei, mas aun My Digital App atrobe e no ta usa bo data ni bo kredito, loke men al fin al kabo ta un benefisio sólido. Danki, si tin pregunta mi ta wele di kontest'é. Cuanto kiko? Nos tin un 98.